Хакас гимназиязында Михаил Иванович Боргояковтың адынаң республика синінде хакас литературазынаң олимпиада ирткен. Анда Ағбан пилтірі, Асхыс, Таштып, Пии аймахтарының, ідӧк Хакас гимназиязының паза Ағбандағы 24-ҷі школаның 9-11 класстардағы оолах-хызыҷахтары араласханнар. Прай 34 олған. Оларның аразында пар ӱгренҷілер, хайзылары ікілер, ӱзер чыл араласчалар. Піреезі, тізең, пастағызына килді. Хакас гимназиязының пӱӱл мында прай 13 кізі позын сынапча. Ол санда 10-ҷы класстың ӱгренҷізі Юлия Сагалакова. Ол ікінҷі чылы хакас литературазынҷа пілізін кӧзіт пирді. Ікінҷі задание дее ох сидік полған, кирек полған анализ произведениені идіп сығарға, ол анализ. Мин, че анда кирек полған кибеліс алай чох, полған Николай Егорович Тинниковтың «Ковристің кӧглері» чох полған. Мин алғам анализ чохтаң, пазыбысхам аны, пасхам аны ӱр. Литература олимпиадазының ӧӧн пӧгіні — олғаннарның пілістерін сала тирең піліп аларға паза чайаачы оңдайларын азарға. Заданиелер ікі чардыхтаң пӱт парғаннар. Пастағызында хоос тілбестіг пирілген. Анда хакас тілінең орыс тіліне тілбестирге киректелген. Ікінҷізінде хакас произведениені ӱзӱрерге. Хоос тілбестіг алған пістің хакас кибелісчілерінің произведениезі, паза ол произведениенің орыс тіліне тілбестігі пирілче. И ол олған ол ікі текст, хакас тілінің паза орыс тілінің текстерін тиңнестірерге кирек. Вот, ол пастағы задание хоостыра. Ікінҷі заданиезінде ол олған позының кӧрізінең алча алай ба проза оңдайнаң пазылған произведениенің ӱзігін, алай ба кибелісті. Ӱгретчілер пу олимпиадаа олғаннарын улуғ ӧрініснең тимнепчелер. Тӧреен тілге, хакас литературазына хыныс мында чахсы кӧрін парча. Уламох оларның олғаннары пу олимпиадада утып алзалар, анзы ікі анҷа чидігге саналча. Олғаннарны тимнепчетсе олимпиадада, ноға чоохтадым, ӱлӱкӱн чіли же, анда олғаннарның чайаачылары азылча. Пілістері тиліпче. Олғаннарны олимпиада тимнепчетсе, тирең ӱзӱрчебіс. Хай пірее хайығлар мындағ салбаан, олаңай уроктарда піс тирең иди ӱгрен полбинчабыс, кӧзідімге алза, 10, 11-ҷі класстарда анда пістің пірер ле час пирілче. Литература олимпиадазының салтарында Хакас гимназияның ӱгренҷілері чыл сай чиңісчілер санында адалчалар. 2019 чылда прай даа класстарда сыйыхтығ орыннарға турысхан ӱгренҷілер полғаннар. Аннаңар пӱӱл дее олар алнынзар сых парыбызарға кӱстенчелер. Антонина Томачакова, Антон Новожилов, хабарларға.